continue de l'enlever? S'il te plaît, oui. Et pourquoi j'arrêterais? Je suis avec mon mari. Je t'aime. Bien. Film dimulai dengan memperkenalkan seorang pria bernama Francois. Pria itu sedang berdiri sambil memperhatikan sebuah rumah bordil. Setelah masuk, Francois langsung mencomot wanita paling cantik bernama Daniela. Francois bercerita bahwa dia baru saja menang togel sebesar 72 miliar rupiah. Pria itu menawarkan bayaran sebesar 2,4 miliar rupiah, di mana Daniela harus tinggal bersamanya selama sebulan. Tanpa perlu pikir panjang, Daniela langsung menyetujui tawaran itu. 100 000 euros par mois jusqu'à ce que j'ai plus de ronds. 100 000 euros par mois. Avec moi. Saat menuju apartemen, tiba-tiba Francois terjatuh di tangga. Qu'est-ce qui se passe? Je vais appeler quand même. Pria itu mengungkapkan bahwa dia memiliki riwayat penyakit jantung, sehingga kondisi fisiknya sangat lemah. Penyakit jantung kronis itu membuat Francois tidak bisa beraktivitas berlebihan. Comment il va ce cœur? Au lycée, je me souviens, j'étais toujours dispensé de gym. Mendengar itu, Daniela berjanji untuk main dengan lembut dan perlahan. Akhirnya Francois dan Daniela pindah ke kamar untuk lanjut bercocok tanam. Tu te reposes, Dans ton manteau. monsieur. Parce que je suis ta femme. C'est bien ce que tu m'as demandé, non? Je continue de l'enlever? S'il te plaît, oui. Je t'aime. Bien. Pada pagi harinya, Francois bersiap untuk pergi bekerja. Karena dibayar mahal, Daniela dengan senang hati membantu Francois. Qu'est-ce que tu veux manger? Sebagai profesionalitas kerja, Daniela membuat suasana seolah-olah mereka pasangan pengantin baru. T'aimes ça? C'est mon travail, j'ai un travail. Je participe à l'activité économique de mon pays. Setelah itu, Francois mengalami serangan jantung, sehingga ia terjatuh di tangga. Il est tout bib. C'est un très bon copain. Francois terpaksa mendatangkan dokter pribadinya. Di momen itu, Daniela tampil sangat cantik di hadapan dokter Francois. Je ne donne pas le feu vert. Un mec fragile et palpitant peut te rhabiller, je suis pas d'accord. Une femme, Elle m'a dit qu'elle serait très prudente. Évidemment que je l'ai vue. tu crois que tu vas tenir? Que ton cœur va tenir? Dokter itu memarahi Francois habis-habisan karena ia telah melakukan aktivitas yang berlebihan. Dokter itu melarang Francois untuk tidak bercocok tanam dulu. Va tenir? Que ton cœur va tenir? Pourquoi? Mais t'as vu l'outil? Évidemment que je l'ai vue. D'abord, où est-ce que tu l'as rencontré? Peu importe l'endroit. Fragile du palpitant, il va pas se mettre en ménage avec une bombe nucléaire. Une femme comme ça, on monte dessus tout le temps. Lui grimper dessus et monter à 120, 140 pulsations par minute. Hein? Elle m'a dit qu'elle serait très prudente. Dokter itu juga meminta Daniela untuk tidak mengajak Francois bercocok Un tanam. truc, ma petite fille. Faut pas qu'il s'agite. Le soir, faut qu'il dorme. Je veux bien m'occuper de lui. S'il lui arrive quelque chose, c'est contre vous que je me retournerai. Faut pas me faire chier avec les pattes. Je suis une italienne, ok? Oui, c'est entendu. Sebelum pulang, Francois kembali diperingatkan untuk tidak melakukan aktivitas bercocok tanam lagi. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce que vous faites? Occupée? Je serai comme une infirmière pour lui. Je lui ferai faire. Setelah pengobatan itu, Francois langsung mengajak Daniela liburan. Saat hujan deras turun, mereka kembali bercocok tanam di dalam mobil. Francois kembali mendatangkan dokter ke rumah. Kali ini, Daniela terserang demam dan masuk angin akibat kehujanan saat liburan. Comment ça, tu sais pas si tu me fais venir, c'est qu'elle a quelque chose? Bah, elle a quelque chose. Où ça? De quoi c'est? Tiba-tiba, dokter itu terkapar akibat terkena serangan jantung. Akhirnya, dokter itu meninggoy akibat penyakit jantungnya. Mais pourquoi t'es
à poil. Mais pour qu'il m'examine! Rue du Chevalier de la Barre, 5e étage gauche. Reste avec nous, André. Oui, c'est ça, Gisèle Bloch. Elle est morte il y a 5 ans. Ternyata dokter itu juga tidak bisa melakukan aktivitas berlebihan termasuk bercocok tanam. Prancois sangat sedih atas kehilangan dokter sekaligus sahabatnya itu. Namun kehadiran Daniela membuat Prancois melupakan kesedihannya dengan cepat. Daniela benar-benar membuat hidup Prancois bahagia sehingga membuat rekan-rekan kerjanya penasaran. Eh baron, si t'as le sourire, c'est qu'il y a quelque chose. Tu souris Il y pas a un pour mec rien. qui prépare un mauvais coup. T'as rencontré quelqu'un? T'as rencontré quelqu'un? Ton côté vieux garçon, moi j'y ai jamais cru. Vous savez rien de ma vie. Justement, figure-toi. Prancois menjadi bahan gosip karena pria itu terlihat sangat bahagia, seperti tidak memiliki beban hidup sama sekali. Akhirnya Prancois membawa rekan kerjanya untuk berkenalan dengan Daniela. Tapi ternyata kontrak mereka sudah habis sehingga Daniela pergi meninggalkan rumah itu. Elle va peut-être revenir. C'est une histoire qui a combien? Saat sedang patah hati, Prancois dirayu oleh teman wanitanya. Prancois sudah terlanjur jatuh cinta pada Daniela sehingga ia kembali mendatangi wanita itu. Daniela merasa bersalah akibat kematian dokter itu, sehingga ia kembali bekerja agar bisa melupakannya. Moi, je suis une fille, il me faut un bar. Venez boire quelque chose. Di momen itu, Prancois diperkenalkan kepada perempuan yang lebih muda. Tapi Prancois masih menginginkan Daniela, namun dia ditahan oleh gadis lain. Setelah itu, Prancois terpaksa membungkus gadis itu pulang ke rumah. Monsieur vient de gagner au loto. Il veut pas dire combien. Ben, 1 000 € par jour, c'est le tarif. Tu m'emmènes aux Seychelles. Et si tu veux, je reviens demain. Non, je reste avec toi, je te lâche pas. En attendant, si tu veux, on fera un peu connaissance. À moins que tu préfères te garder. Akhirnya Daniela tidak bisa menyembunyikan kecemburuannya. Semble de quel droit elle te parle, celle-là? Je la connais un petit Dis-lui que c'est pas de ma faute! Que je sais pas où j'en suis! Qu'est-ce que tu veux, Daniela? Oubliez, hein. peu. Ça va être difficile. Di momen itu, Prancois memberanikan diri untuk mengungkapkan perasaan cintanya. Oui, François. Il faut que tu saches un truc. Quel truc? Oui, bah, qu'est-ce que tu lui trouves? Il y en a une très grosse. Ah, Prancois membawa Daniela pulang dan mereka berdua langsung berbicara. qu'est-ce qu'il y a? Dire à votre copine qu'elle arrête de bramer. On dirait une génisse qui va à la Ça vous bataille. dérange le bonheur des autres? Ça suffit maintenant, ça commence à devenir très désagréable. Ça vous arrive Elle a jamais? les yeux qui se révulsent. Est-ce que t'éprouves? J'aime bien te fréquenter. Keesokan harinya, Prancois mengundang semua rekan kerjanya untuk bertemu Daniela. Kecantikan Daniela membuat semua rekan pria Prancois terpukau. Je m'appelle Daniela. Moi, je suis T'inquiète, Michael. ton bonheur! Vous comprenez pourquoi je délaisse un peu le bureau? La beauté de cette femme. Beberapa tahun kemudian, penyakit jantung tidak berhasil membunuh Prancois. Ternyata asupan dahsyat susu Daniela membuat Prancois panjang umur dan film pun tamat. Il est guéri? Oke, baiklah, mungkin sampai di sini saja teman-teman untuk alur cerita film kita kali ini. Terima kasih buat teman-teman yang telah mengikuti alur cerita film ini sampai selesai. Sekian dari Mimin, sampai jumpa di konten berikutnya.